Чавашинри чрезвычай ларудуру министерстве убаян щерледа да Иран щертме уйген перрема жинче, республика щиледа да щумрлы шандалы платте зебельдерейд. Паян жерле шилле шандалы пулі хевеляны шинжен шекундра шиджи вуниги метр хвыртлық павере. Шертмен перемежінде асладзелі шумыр бұшлане. Вайлы жил бұл небе шуды бұралу кезем тадылма, евіш тұрат езем хұжылза машина зіне сейінлетме бұлдарашы.